De la Universidad de Kansas, de la Escuela de Medicina. Tracheal and main stem bronchi breath sounds are loud and can be heard throughout inspiration and expiration over the trachea and main stem bronchi. Listen to them carefully. Eso es lo mismo que se puede en sus estetos aquí en el pescuezo. Se escucha su traque. Y la la inspiración y la aspiración, como un triángulo, muy intenso. Los bronquios principales se juntan igual. Esto es normal. Sound number 2. Normal breath sounds heard over other chest wall areas. Normal breath sounds heard over other chest wall areas are faint. They are heard throughout inspiration and at the beginning of expiration. Listen carefully to normal breath sounds heard over other chest wall areas. El otro se los dibujé como un triángulo completo, inspiración y expiración. Este inspira, la exhalación se corta. No hay fase teleexpiratoria, no se oye, son vesiculares, no existen. Okay. Sound number 3, bronchovesicular breath sounds. Bronchovesicular breath sounds are heard over areas between the main stem bronchi and the smaller airways. The pitch and duration of these breath sounds are midway between the pitch and duration of tracheal and main stem bronchial breath sounds and normal breath sounds heard over other chest wall areas. Bronchovesicular breath sounds are heard during inspiration and expiration for equal amounts of time. Now listen to bronchovesicular breath sounds. Y la respiración es completa, pero es menos intensa que la traqueal. Entonces, las características